Halo sahabat shooters, di video kali ini saya akan melanjutkan dari video sebelumnya yang membahas tentang audio recording. Kalau teman-teman ada yang belum menonton video yang sebelum ini, bisa ditonton di sini. Di part yang kedua ini saya juga akan membahas audio recording pada saat posisi syuting talking head atau interview seperti saya ini. Tetapi kali ini menggunakan alat yang berbeda, yaitu menggunakan shotgun mic. Mic ini sangat sering sekali kita temukan pada saat syuting. Selain menggunakan wireless lav seperti yang video sebelumnya, saya juga menyarankan sekali teman-teman menggunakan mic ini untuk talking headshot atau interview yang hanya satu orang saja. Karena mic ini memiliki polar pattern yang sempit, yaitu super cardioid kayak gini, atau sekitar 2 jari seperti ini, dan seperti inilah maksimalnya. Artinya jarak atau sudut tangkapnya lebih sempit karena dia cuma segini dibandingkan wireless lavalier yang omnidirectional, jadi dari manapun dia menangkap suara. Kalau ini di luar area ini dia akan menangkap suara, tapi tidak sebagus jika kita masuk pada area polar patternnya gitu. Pertama-tama kita lihat dulu shotgun mic ini, dia memiliki phantom power atau tidak. Secara sederhana, fitur phantom power ini adalah cara mikrofon mendapatkan power atau listrik dari luar mikrofon. Bisa dari recorder seperti ini atau dari mixer. Mic Rode NTG2 ini memiliki internal baterai, artinya dia punya phantom power built-in body. Tetapi jika tidak ada internal baterai seperti Rode NTG3, kita harus menggunakan metode phantom power, yaitu menghubungkan shotgun mic ke recorder atau mixer. Nah, phantom powernya sendiri disalurkan oleh kabel XLR ini. Yuk langsung aja kita setup mic-nya buat talking headshot ya. Langsung ke sini. Pasang shotgun mic pada boom arm atau si stand seperti ini. Untuk setting interview seperti ini, arahkan mic pada sumber suara secara langsung seperti ini. Karena seperti yang saya sebutkan tadi, sudut tangkap mic ini hanya sekitar 2 jari seperti ini. Sebenarnya saya juga merekomendasikan teman-teman menggunakan shotgun mic untuk merekam lebih dari 1 orang. Tapi teman-teman harus butuh bantuan seorang boom operator untuk memindahkan kiri kanannya. Ya seperti saya bilang, sudut tangkap pada mic ini sangat sempit, jadi nggak bisa kalau untuk 2 orang. Bisa aja, cuma tidak maksimal. Kamu juga bisa pasang langsung mic ini, Rode NTG2 ini, ke kamera jika kamu mempunyai jack XLR tuh 3,5 mili seperti ini. Agar kualitas audio kamu lebih bagus dan lebih baik, kamu bisa menggunakan audio recorder seperti ini. Dan kabelnya menggunakan XLR to XLR juga seperti ini. Hasil audionya bisa kamu sync nanti pada saat post atau editing. Oke, kita coba pasangkan shotgun mic pada handy recorder ini. Oke, ini sudah terpasang. Mari kita buktikan bener nggak kalau jarak tangkapnya itu hanya sebesar ini. Oke, kita coba. Tes ya kan. Nah, untuk perbandingan suara, oke, sekarang saya menggunakan shotgun mic. Bagaimana suaranya lebih baik? Kalau sekarang saya menggunakan wireless lav yang di video sebelumnya. Bagaimana? Saya pindahkan lagi ke shotgun mic. Gimana suaranya? Lebih bagus yang mana? Kalau saya sih lebih suka menggunakan shotgun mic seperti ini karena dia bisa memberikan dimensi ruang pada suara gitu. Kalau menurut kalian lebih bagus yang mana atau lebih suka yang mana? Coba tulis alasannya di kolom komentar sini. Oke, segitu aja tutorial audio part 2 dari saya. Ingat seperti yang saya bilang, kalau bikin audio visual, utamakanlah audionya terlebih dahulu baru visualnya, karena audio visual. Jangan lupa kunjungi website Pondok Lensa dan juga subscribe. Oke, sampai ketemu di video selanjutnya. Bye.